njyewe ko nzokora indege hamwe n'amaburende zapfuye cyangwa amamoteri yagize ikibazo nkayakora neza, nicyo ngomba kwigira. Mu gihe abandi banyeshure batanguye umwaka w'ishure wa 2020 ushira wa 2021 kuri uyu wa ndwi Nyakanga umwaka wa 2020, abana bo muri site Kigaramango bo ntibatanguye bose uyo mwaka w'ishure. Bamwe bakavuga ko batatanguye kuko bataronse imyambaro n'ibikoresho by'ishure, abandi bakavuga ko ari kubera inzara, abandi kari kubera kubura amahera yo kwiyandikisha, hari n'abavuga ko biga kure. Bamwe mu bavyeyi n'abana twaganiriye baratwiganiye ibibazo bafise. Umwana yiga mu w'icenda w'umusore nabonye tutobana mwihema acaza gusembera, asembeye ndagerageza kwa batwari bari bahaye kwandika bamumpera amakaye baravyanse. Ubu ni kuvuga uyo mwana ntiyiga kubera amakaye yaja mu w'icenda. Indi rero kigaruka kikaja ku batwari babahaye ati ni mwandika abana banaba, nabinginga ati nyandikira urya mwana n'umusore ntitwobana mwihema bakavyanka. Ubu rero uyo mwana yaja mu w'icenda kandi nange singira amahera yo kumugurira amakaye ubarahuko. Barandenganye kunyandika kandi mfise udupfuvyi, nitwo ndeze mwana wanje yarapfuye, nyina w'abana carabanteyanja n'ababanyi bose barabibona, ariko nta n'umwana n'umwe yarose forome, nta n'umwana n'umwe yarose ikaye. Ubu rero bafa kugenda nyene kwiga, umwe akiga kwikaye zari zisanzweho, umwe akiga kwikaye imwe undi akiga kwikaye imwe. N'abana batanu abo bose ntibagira amakaye. Urumva rero ingorane dufise nizo ngorane, kandi baragenda bakiga hariya ku Mushasha, singira n'amahera y'itike bungana buto bw'inkwirikirane bugenda n'amaguru, kubera ko ntishoboye ntagira ukuntu nobaha amahera yabise. Mengo Imana yofasha leta mukadukurikirana mukamenya ukuntu twebwe abajani baze tutagira icyo twifashishije, mudufashe muzaba mukoze. Hariho bamwe babironse, hariho n'abandi batabironse, kuko bivanye nuko kubw'ingorane kwa dufise ngaha ayi muri no site ya Kigaramango, kwa dufise ingorane ku buryo birete ku mashuri mu kuzitanga bazigomboza amafaranga. Hari abavyeyi rero bamwe babatumye ayo mafaranga cyangwa basavye ayo mafaranga yo kugombora amabirete barabura uburyo bw'ingene bayagombora. Kubw'ivyo rero aho gafashanya hageze aho gatangwa, hari itegeko rivuga yuko umwana ategeza kwandikwa ari uko afise birete, adafise birete umwana ntiyandikwa. Rero by'ukuri turabishima kuko abana bamwe bararonse ibikoresho, ariko ico dusaba nuko kuri abo nabo bataronse cyangwa kuri abo batagomboye izo birete, nimba abagira neza bagishoboye cyangwa hari abandi bagira neza bafise aho bododora, bari bakwiye kuraba kuri abo nabo bataronse batari bafise izo birete, kugira ngo abana nabo babandanye biga nabo banezerewe kubwako gafashanyo. Ntibaraja kw'ishure ngo batonde neza kubera ko ibikoresho by'amakaye ntibiranakwira, inyuma uniforme ntarakwira. Ejo bundi niho haje umuntu yagerageje gutanga uniforme, mugana nawe nyine yazanye zidakwiye abana. Urumva iyo kuratanga uniforme zitari ku rugezo rw'abana, hari gusanga uzanye izuwabo mu wa mbere nyinshi. Oro dufise abantu biga mu wa gatanu mu wa gatandatu bakuze bisununuye, ugasanga uzanye za primaire, dufise abiga muri secondaire benshi. Rero ico kibazo gishaka kiduhanga mu by'ukuri, duhunga tuva mu Gatumba duteshejwe izacu n'amazi. Kibazo twagize nta muntu yasigaranye ama uniforme, wirukira kutura abana kuko rwari uruzi rwaje giturumbuka. Uniforme nibaza ko warazitoye bari umuhizi, nta uniforme zihari. Rero amakaye ni makeyi, barapokeje nako rapokeza ngaba pokeza 5 6 mu gihe ubu ubona umwana w'umwaka wa gatatu atonda n'amakaye 18, wo muri 6e atonda n'amakaye 17. Gutyo rero usanga dugifise ikibazo cy'amakaye n'ama uniforme. Tutaraja ko nibindi kuko urabona kuva tuja ngaha Gatumba hatwaye imirima, hatwagwa n'amazu. Ibikoresho by'ishure byatanzwe, urumva kubabizana ntibabizana engineer kugira ngo bikwira abantu bo muri site ya Kigaramango bose. Baraza bakaraba amakiritere batangura, bavuga ati murabe ntaho nikura w'inyuma y'abandi. Mugabo ugiye kuranaho nikora w'inyuma y'abandi, uje usanga la majorité aba bose bari muri Kigaramango ni bantaho nikora, ntacyo bagifise.
nuwahora afise hataha atakigira hataha ni ntaho nikora wahora yimbura ibiseke bitandatu by'itomate ifungo zibiri z'ibitoka karonka amafaranga yigisha mu mwana n'ibiki ubu vyaratwawe n'inzu kagenda ni ntaho nikora wari yoroye impene n'inkoko n'imbata zigatwagwa n'amazi ubu ni ntaho nikora iwacu twahora dufise imigambi myinshi abanyagihugu bahora bitaho ibintu by'ibikorwa ugasanga barafyatuye amatafari baraturi yaramenaguritse aborora amafi zaratwawe ubu bose ni bantaho nikora rero uri kurandika uco usanga ari ibintu biteye ubwoba ntushobora gusimba ngo ari nico yimariye gute akuca kwereka umurima wiwe akakwereka n'inzu ugasigara umaramara naho batararonka bose ibikoresho by'ishure nk'abandi bana abo bana bo muri site Kigaramango barafise indoto njyewe ko nzokora indege hamwe n'amaburende zapfuye cyangwa amamoteri yagize ikibazo nkayakora neza nicyo ngomba kwigira nshaka baduha amakaye na uniforme kubera natwe twige neza jewe sinarize amashuri nshaka kuba umuganga